Demokrasi hawa demokrasi ni raida tei sak ni hamna chana tei thangwi tongnani bagwi sana sanna tei mannani fan eba odhikar jotoni no tongo aboni bagwi kebono tei keboni sanmani abo chaya Langma Kwtal hwnya tamokhe sakni hamna chana tei thangwi tongnani bagwi sana sanna thangthanile wngthing abo NRC Tipraland Greater Tipraland tei podrepod Sak Bai Sakle tamoni aswk Kebenglai abono se ma sao kurok norok kebo kwde khwnakha waisaswk tongma kosom bwsarokni netarokni khuktwi wngthing CPIM Congress BJP borokno kebengwi bachalaima de nukha bongobhumi eba Bangalistan amra Bangali rok sanmani no twiwi khwnaglak borok sawi mano tamo kaham tamo hamya borokni bagwi agini East Pakistan tabukni Sadin Bangladesh a jagani raida chaya twi hafainai rok ni alada homeland Sadin Bongobhumi sannani bagwi 1982 bisio bongo sena songsalai nadi bwswk kwdwkni simi borok sanai phailai tongo amra Bangali rokbo naio alada Bangalistan abobo biang biang tike naidi Bangalistani simana Poschim Bongo Tripura Biharni Singhbhum jela Ranchini Sili Junha Sunahatu Tamar Thana elaka Hazirbagh jellani Gula Petar Bar Jeridi tei Damodorni Dokkhinangsh Dhanbad jela Saawtal Pargona jellani Jamtara Dumka Godda Devghar Pakur Rasmahal Purnia jellani Kishanganj Mohkuma tei Polashi Thana Urishani Uttor Baleshwar Uttor Purbo Mayurganj Uttor Keonjhar tei Purbo Sundargarh tei Asamni Goalpara jela Kasar jela Kamrup jellani Borpeta Mohkuma Nagaon jellani Lamdin Hojai tei Lanka Miki paharni সমতল অংশ মেঘালয় ni Garo হাথানি সমতল অংশ খাসিয়া tei Jayantiya paharni সমতল অংশ tei Andaman tei Nicobar দ্বীপপুঞ্জ যতই 2,37,174 বর্গ কিলোমিটার borone a Bangalistani ayoton hinba borokni bisingo borok Kwde Kebenglai khoroksa tei khoroksano sejalaiwi silsalaiwi kebengwi bachalaimani de nukha nuglak nungse ma komoroano haibo nugui manglak Piachini dophani borok rokhe tamo sasinani hambai
সাবলাই